Croeso a diolch am gymryd rhan a gwrando ar cyflwyniad yma ar ddyfodol Stryd Fawr Aberhonddu. Rydym yn gwerthfawrogi eich amser a byddem wrth ein bodd yn clywed adborth ar yr hyn rydym yn ei rannu. Nod y cyflwyniad yma yw i gyflwyno'r prosiect gan egluro'r pwrpas a phwy sydd yn cymryd rhan ynddo. Edrych ar y strategaeth tir cyhoeddus fwy eang sy'n berthnasol i ganol dref Aberhonddu, ac i edrych ar y cyfleon i wella Aberhonddu, rhannu rhai o'r opsiynau cynigol a'r cynlluniau cynigol, ac wrth gwrs i egluro'r modd i roi adborth. Mae'r prosiect yn edrych ar dir y cyhoedd ar hyd beth ystyriwyd fel y Stryd Fawr yn Aberhonddu, o'r Struet yn y gogledd i'r Gwrthglawdd a Stryd Morgannwg yn y de. Mae'n cynnwys y Struet, Stryd Fawr Uchaf ac Isaf ac y Gwrthglawdd. Man cychwyn y prosiect yw y mesuriadau dros dro a gyflwynwyd mwyn sicrhau pellter cymdeithasol dros gyfnod Covid yn 2020. Gallwn nawr ystyried os oes modd cadw dros dymor hir y mesuriadau dros dro yma ac ystyried ar yr un pryd os oes cyfleon i gyflawni gwelliannau pellach. Cyn i ni ganolbwyntio ar y Stryd Fawr, cafodd strategaeth tir cyhoedd dref Aberhonddu ei gynhyrchu mwyn cydlynu gwelliannau yn Aberhonddu. Mae'r prosiect wedi ei gomisiynu gan Cyngor Sir Powys sydd yn gweithio gydag Amey, sef arweinwyr y prosiect, a'r peirianyddion hefyd, a ninnau yn LDA Design yn cyfrannu pensaerniaeth, tirlynol a cyfraniadau tir y cyhoedd. Cychwynnodd y prosiect ar ddechrau'r flwyddyn, a hyd yn hyn rydym wedi ymgynghori gyda cynghorwyr lleol, a bydd y prosiect yn parhau at ddiwedd y flwyddyn. Byddem yn datblygu cynigion manwl ar sail yr adborth o'r ymgynghoriad hwn. Bydd y cynlluniau manwl yna yn cael ei dylunio tua diwedd 2022. Ar ddechrau eleni, comisiynwyd LDA Design i barhau strategaeth tir y cyhoedd ar gyfer dref Aberhonddu fel fframwaith ar gyfer cydlynu gwelliannau a modd cyfannol i ymdrin a dylunio tir y cyhoedd ar draws canol dref Aberhonddu. Byddem yn rhoi trosolwg byr o bwrpas, ymystyniad a chanlyniad strategaeth yn cynnwys y datganiad o weledigaeth a'r prosiectau posib sy'n tarddu o'r gwaith. Mae strategaeth parth y cyhoedd dref Aberhonddu yn cynnwys dadansoddiad manwl o symudiadau, tirlun, treftadaeth, adeiladau ac elfennau trefol yn Aberhonddu. Dynodwyd set o rinweddau cadarnhaol mwyn cadw a gwella a set o welliannau hefyd. Wedyn, bydd ni baratoi datganiad o weledigaeth, egwyddorion dylunio, a strategaeth tirlunio mwyn canfod rhestr o brosiectau. Oherwydd hyn, penderfynwyd mai y brif stryd dylai fod y canolbwynt, oherwydd dyma fydd y catalydd i wella'r strydoedd a'r tir cyhoedd o fewn canol dref Aberhonddu. Darganfyddwyd 4 prif ystyriaeth ar gyfer gwella canol dref Aberhonddu, sef gwella profiad a symudiad cerddwyr, gwella cymeriad unigryw Aberhonddu, a gwella pa mor hawdd yw i gysylltu a chanfod ffordd drwy'r dref, a hefyd cysylltiadau gwyrdd, cynyddu bioamrywiaeth a systemau dreinio cynaladwy.
Roedd y mesurau stryd a gyflwynwyd gan Cyngor Sir Powys fel ymateb i Covid yn cynnwys rhai ffyrdd a gafodd eu cau yn ystod y dydd, gan gynnwys y Struet a chau stryd y castell yn gyfan gwbl i gerbydau mwyn galluogi pellter cymdeithasol. Cyflwynwyd y mesuriadau yma fel treial yn y lle cyntaf, oherwydd llwyddiant y mesurau, mae'r rhan fwyaf o'r strydoedd wedi'u parhau i fod ar gau i gerbydau. Yn dibynnu ar yr adborth o'r ymgynghoriad cyhoeddus, mae'n bosib y bydd hyn yn parhau. Gall gwelliannau pellach gynnwys gwella arwynebau, gwelliannau groesfannau, cerdded ac i brofiad cerddwyr, lle mae planwyr dros dro wedi ei defnyddio i atal parcio ceir, gall planwyr parhaol a seddi arwyr agored eu cyflwyno mwyn lledu'r strydoedd, ei gwneud yn fwy bywiog a darparu bioamrywiaeth. Mae strategaeth parth y cyhoedd yn crynhoi elfennau cadarnhaol Aberhonddu fel lle celfydol a diwylliannol bywiog gyda galerïau a helfeydd celf, lle gyda cymeriad treftadaeth yng nghanol y dref ac o'r amgylch enghraifft castell, lle gyda digwyddiadau a gwyliau drwy gydol y flwyddyn, lleoliad unigryw y mannau Brycheiniog wedi ei amgylchynu gan adnoddau naturiol amgylcheddol gan gynnwys yr afonydd wisg ac honddu, a bywyd cudd naturiol a diddorol rhwng y brif strydoedd a'r ystrydoedd gefn. Mae pethau i'w gwella hefyd. Bod adnoddau naturiol yn amgylchynu canol y dref, mae diffyg mannau gwyrdd a bioamrywiaeth yno. Mae'r ymdeimlad o gyrhaeddiad a phrofiad o porth mynedfa yn wael hefyd, a mae diffyg dynodiad llwybrau a chyfeiriadedd. Strydoedd cul sy'n llawn ceir wedi parcio a dim llawer o mannau agorad sydd i'w cael yn y canol. Mae cynnal a chadw gwael hefyd, a mae dodrefn stryd yn gwneud pethau'n anodd i gerddwyr. Mae sefydlu cryfderau a'r gwendidau wedi arwain at gyfres o gyfleoedd i wella parth y cyhoedd yng nghanol dref Aberhonddu. O'r hyn, cafodd y weledigaeth weithiol ganlynol ar gyfer Aberhonddu ei datblygu. Calon gysylltiedig ddiwylliannol oddi fewn i dirwedd ddramatig gan ddyfod a chefn gwlad i tu mewn iddi. Coridorau gwyrdd a glas yn creu gwead natur drwy'r dref gan gysylltu'r lleoedd a phobl a gwella strydoedd a gwagleoedd. Mae 5 egwyddor ar gyfer dylunio wedi ei sefydlu, a fydd rhain yn atgyfnerthu'r datganiad gweledigaeth ac yn tywys strategaeth parth y cyhoedd a'r dylunio ar gyfer canol y dref. Y cyntaf yw strydoedd fel lleoedd. Strydoedd diogel ac atyniadol yn gweu canol y dref ar gymdogaethau a thirlun amgylchynol. Sef adennill hefyd y palmant a rhoi blaenoriaeth i symudiad cerddwyr, gwella dynodiad llwybrau, eglurdeb a chysylltiadau ffisegol. Yr ail egwyddor yw cysylltiadau gwyrdd, sef cadw a gwella mannau gwyrdd, creu cysylltiadau a choridorau gwyrdd, creu gwead rhwng y bannau a chanol y dref, a gwella'r cysylltiad ar afonydd. Lle am oes, sef dylunio ar gyfer hirhoedledd a chynaliadwyedd
a chreu gwerth i bobl mewn modd ystyrlon, lle i esblygu ac addasu wrth i bobl ac amseroedd newid, galluogi canol y dref i fod yn fywiog ac yn economaidd hyfyw. Calon diwylliannol y Bannau, sef dathlu natur diwylliannol unigryw Aberhonddu yn ei lleoliad rhyfeddol. Ac yn olaf, cofleidio'r galon, egwyddor sy'n dathlu preswylwyr lleol presennol Aberhonddu, dylunio gyda phreswylwyr, cadw a gwella'r hyn sydd orau ynghylch Aberhonddu, a darparu cyfleusterau cynhwysol a hygyrch, gwagleoedd a chyfleoedd ar gyfer rhyngweithio o bob oed. Mae strategaeth parth y cyhoedd wedi canfod cyfres o brosiectau cychwynnol yn seiliedig ar gwella elfennau unigryw Aberhonddu, gwella cysylltiadau a chreu parth y cyhoedd bywiog cynhwysol, cysylltiol hefyd a hygyrch ar gyfer bobl o Aberhonddu ac ymwelwyr, ac atynnu cefn gwlad i mewn i ganolfan diwylliannol y dref drwy coridorau gwyrdd i wella bioamrywiaeth. Mae'r prosiectau felly wedi eu rhannu mewn i 4 categori. Gwelliannau'r stryd yn un, sef gwella strydoedd a llwybrau cerddwyr yn dilyn newidiadau a gyflwynwyd fel rhan o fesurau Covid. Mannau cyhoeddus, neu creu lle, sef creu tir y cyhoedd digonol mewn gwagleoedd cyhoeddus penodol allweddol gan gynnwys Banc Lloyds, y Gwrthglawdd a Lôn Pegasus. Y pyrth, sef gwelliannau i dir y cyhoedd, croesfannau i gerddwyr a dynodiad llwybrau a ffyrdd allweddol. A hefyd prosiectau ehangach a strategol, sef prosiectau tymor hirach, strategol ac ehangach i ddarparu cysylltiadau gweledol a ffisegol ag eglurder oddi fewn i Aberhonddu, rhai i estyn y tu hwnt i ffiniau canol y dref. Mae Stryd Fawr Aberhonddu wedi ei ganfod fel blaenoriaeth ac y catalydd i wella strydoedd a pharth cyhoeddus o fewn canol y dref. Mae porth y Struet yn cael ei ystyried fel man cyrraedd gogleddol i'r Stryd Fawr. Mae'n dal i fynd i'r Struet. Stryd Fawr Uchaf, Stryd Fawr Isaf, y Gwrthglawdd fel mynedfa deheuol i'r Stryd Fawr. Mae'r sleidiau nesaf yn edrych ar gymeriad presennol y Stryd Fawr, y cyfleon ar gyfer gwelliannau a ddaeth o strategaeth parth y cyhoedd, mynedfa a pharcio presennol, yn cynnwys yr opsiynau ac yna cyflwyno rhai o'r cynigion dylunio cysyniad. Mae cymeriad y Stryd Fawr yn newid o stryd i stryd. O'r Struet Cul, lle mae'r adeiladau yn blaenu ar y pafinau cul, i'r lledaeniad sydd wrth y Gwrthglawdd, fel mae'n agor i fyny i sgwâr y Gwrthglawdd. A mae'r strydoedd, wrth gwrs, yn hanesyddol ac yn dilyn patrwm stryd canoloesol. Mae'r holl Stryd Fawr wedi ei dynodi o fewn ardal cadwraeth, gyda'r mwyafrif o'r adeiladau yn rhai rhestredig, gyda chymeriad pensaernïol cyfoethog. Nid oes llawer o mannau agored, mannau gwyrdd na planwyr, a mae'r rhan fwyaf o'r adeiladau yn rhai masnachol, oni bai am neuadd dref ac eglwys Sant Mae'r. Mae'r lluniau ar y sleidiau yn dangos y cymeriad ar hyd y Stryd Fawr.
Mae cyfleoedd prosiect wedi dod i'r amlwg o'r strategaeth parth y cyhoedd. Mae'r cyfleoedd yma yn cyd-fynd gyda'r 5 egwyddor a wedi eu rhestru yn y tabl yma. Mae'r cyfleoedd yn cynnwys gwneud y cae feidd, stryd, tymor byr a fu yn ystod Covid yn rhai parhaol. Gwella arwyneb pafinau mwyn ei gwneud yn fwy diogel, a cyflwyno coridorau gwyrdd, cyflwyno seddi, a chreu teimlad o fod wedi cyrraedd canol y dref wrth y porthfeydd, a chyflwyno dyluniad parth y cyhoedd newydd i lefydd wel sgwâr y Gwrthglawdd. Mae effaith cau y strydoedd oherwydd Covid ar y stryd fawr yn cael ei dangos mwyn deall y cyfyngiadau ar y cerddwyr a cherbydau. Yn ystod y dydd, rhwng 11 y bore a 5 yr hwyr, mae y Struet a Stryd Fawr Uchaf wedi eu cau i gerbydau yn ei gwneud yn ardal i gerddwyr yn unig. Rhwng 5 yr hwyr ac 11 bore, mae y Struet a Stryd Fawr Uchaf ar agor i gerbydau, un ffordd yn unig o'r gogledd i'r de i alluogi llwytho a trosglwyddo rhwng yr oriau hyn. Rydym wedi archwilio 3 opsiwn parcio i weld sut y gall gostyngiad mewn parcio ceir ac ail-drefnu mannau llwytho, agor mwy o le ar gyfer gwelliannau stryd a pharth y cyhoedd. Mae opsiwn 1 yn adlewyrchu y sefyllfa bresennol yn Aberhonddu gyda 22 o fannau parcio, 4 man parcio bathodyn glas a 4 man llwytho. Mae rhai o'r mannau parcio wedi eu amnewid gan blanwyr dros dro a gyflwynwyd yn ystod Covid. Mae'r ail opsiwn yn cynnig amnewid rhai o'r mannau parcio a gosod gerddi glaw a plannu yn ei lle. Byddai hyn yn cadw 8 man parcio ac yn cyflwyno man parcio bathodyn glas newydd wrth aildrefnu'r mannau parcio presennol. Mae 3 man llwytho yn yr opsiwn yma. Mae'r trydydd opsiwn yn cyflwyno'r cyfle gorau ar gyfer gwelliannau stryd a pharth y cyhoedd, gan gael gwared ar yr holl fannau parcio oni bai am 1 man parcio bathodyn glas ychwanegol. Mae 3 man llwytho yn yr opsiwn hwn hefyd. Mae ardal y stryd fawr wedi ei rannu mewn i 5 ardal ffocws a chynigion dylunion cyseiniad. Mae delweddau wedi ei datblygu i ysbrydoli sut y gall pob ardal fod drwy y gwelliannau yma a maent yn y sleidiau canlynol. Yr ardaloedd ffocws yw y Struet a ffordd y Struet, y Stryd Fawr Uchaf, Stryd Fawr Isaf, y Gwrthglawdd a ffordd y Gwrthglawdd. Y prif gwelliannau dylunio i'r Struet a ffordd y Struet yw creu teimlad o fod wedi cyrraedd y brif stryd, cyflwyno map a modd i helpu cyfeiriadaeth, cyfarwyddo symudiadau cerddwyr gan ddefnyddio planwyr a seddi wrth y porth, creu coridor gwyrdd gan ddefnyddio gerddi glaw neu planwyr yn dibynnu ar y sefyllfa gwasanaethau danddaearol, wrth gwrs, a hyn mwyn gwella profiad cerddwyr, ansawdd-yr a bioamrywiaeth. Ehangu arwyneb y pafin ar draws strydoedd George, Capel a'r Castell.
darparu lleoliad gwyrdd a sgrinio i'r seddi a llefydd parcio beiciau. A hefyd diffinio'r lle gwag o gwmpas y farchnad gan ddefnyddio seddi a planwyr. Y prif gwelliannau dylunio i'r Stryd Fawr Uchaf yw ehangu arwyneb y pafin dros stryd y llew i greu ardal hyblyg lle gall bobl eistedd, a lle i leoli digwyddiadau, perfformiadau a marchnadoedd. Creu coridor gwyrdd gan amnewid mannau parcio i fod yn gerddi glaw neu planwyr. A gosod seddi fel y gall y cyhoedd ei defnyddio fel man gorffwys a lle gymdeithasu. A hefyd gall plannu ei ddefnyddio fel sgrin o'r ffordd. Y prif gwelliannau dylunio i'r Stryd Fawr Isaf yw creu lleoliad newydd i'r cyhoedd yn sgwâr Banc Lloyds yn cynnwys seddi, plannu a lle mwyn cynnal digwyddiadau a pherfformiadau. Creu coridor gwyrdd gan amnewid mannau parcio i fod yn gerddi glaw neu planwyr. Gosod seddi fel gall y cyhoedd ei defnyddio fel man gorffwys a lle i gymdeithasu. A gall y planwyr ei defnyddio yma fel sgrin os byddai busnesau gyda diddordeb cael seddi tu allan eu hunain. Y prif gwelliannau dylunio i'r Gwrthglawdd yw creu lleoliad newydd i'r cyhoedd yn sgwâr Gwrthglawdd gyda seddi cyhoeddus, lle ar gyfer cynnal digwyddiadau a planwyr mwyn gwyrddio. Creu coridor gwyrdd gan amnewid mannau parcio i fod yn gerddi glaw neu planwyr. A gosod seddi fel y gall cyhoedd ei defnyddio fel man gorffwys a lle i gymdeithasu. Eto, gall planwyr ei defnyddio yma fel sgrin os byddai busnesau gyda diddordeb cael seddi tu allan eu hunain. A mae modd cynyddu parcio i feiciau a mannau parcio bathodyn glas yma. Mae'r darlun yma yn dangos sut y gall sgwâr y Gwrthglawdd edrych gyda'r gwelliannau yna yn eu lle, gyda y planwyr parhaol, mwy o blannu a seddi. Y prif gwelliannau dylunio i'r Gwrthglawdd yw creu teimlad o fod wedi cyrraedd y brif stryd, cyflwyno map a modd i helpu cyfeiriadaeth o gwmpas y dref. Plannu mwyn cynyddu bioamrywiaeth ac i greu lle gwyrdd, cynnwys seddi hefyd, a gwella pwll y goeden a plannu ger y coeden bresennol. A hefyd ehangu arwyneb y pafin mwyn gwneud croesi y ffordd yn fwy diogel i gerddwyr. Diolch yn fawr am eich amser heddiw. Byddem yn gwerthfawrogi os gallech wario 5 munud i rannu eich barn ac i roi adborth ar yr hyn yr ydym wedi ei rannu. Gallwch wneud hyn drwy yr holiadur ar-lein a fydd yn fyw am 6 wythnos o'r ail ar 20 o Orffennaf. Yn ystod y cyfnod hwn, bydd ymgynghoriadau wyneb yn wyneb yn cael eu cynnal yn y stryd. Ar ôl i'r cyfnod ymgynghori ddod i ben, bydd yr adborth yn cael ei gasglu a'i ystyried fel rhan o'r broses cynllunio manwl.